Allinchamusas kachunku pichis chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqta masis, runa masis, no walejlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay taki runas Los Jaivas nisqata imarayku iskay suscriptor mañarimun kay taki runasta paykuna kanku King James Seeker nisqa. Paykunarayku qhawarikusun uj takiy kay taki runasmanta hinallatataj ñawripusaykichis uj yachayta saqenku kay Jaivas kay canalninman chayta ñawrisaq qankunapaq yachanaykichispaq. Chantapis kunan apachiy munani uj hatun napaykunata uj hatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay canalman pichus chaskita apachimuwanku paykuna kanku. Marta Bañares, Pipe de la Pobla, Soporteso el Alto, Enzo Cañete. Allinchamusas kachunku paykuna kay canalman chantapis mañariyman qhawarinankuta kay canalpi chay chhika videos karishan tukuy laya generospi hinallatataj paykuna mañarimunkuman ima takiytachus qhawarikuy uyarikuy munanku chayta noqa apamunaypaq qhawarikunanchispaq. Kunan parlarisaq castilla qallupi runa masinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a los Jaivas a petición de King James y Seeker. Por ellos vamos a disfrutar una de sus canciones de los Jaivas. Así también se los voy a leer la información que dejan en la caja de comentarios los Jaivas para que ustedes se enteren de qué se trata esta canción. Como también quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal y que me han enviado mensaje. Ellos son Marta Bañares, Pipe de la Pobla, Soporteso el Alto, Enzo Cañete. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo en este canal, que es apoyar a los artistas en su diversidad de géneros musicales. Así también les sugiero que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal, como también ellos pueden sugerir las canciones preferidas de sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Bueno, sin más que decir, vamos a leer un poquito de, lo, de la información que dejaron los Jaivas en la caja de comentarios de su canal. Dice, obra de Violeta Parra es el álbum de los Jaivas editado originalmente como un doble LP que recoge 10 arreglos del grupo para canciones originalmente escritas y compuestas por la destacada cantautora y folclorista chilena Violeta Parra. Por sus construcciones musicales, el disco es uno de los más destacados entre las que ha grabado banda en su historia. Bueno, ahora sí, vamos a ver el vídeo. El título del video es Los Jaivas, Violeta ausente. En quechua sería Violeta ausente, Mana kaypichu Violeta. Eso es lo que vamos a escuchar y ver y como siempre lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentarles. Así también ustedes comenten todo lo que sepan con respecto a los Jaivas, a Violeta, con respecto a la canción, qué les parece, qué entienden todo eso, comenten en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay taki runasta imanispachus takirimunqanku chayta t'ukurispa chantapis imatachus qankuna yachankichis kay taki runa Violeta nisqamanta chaytapis qillqarimuychis chayman hina tukuy ñawrinqanku chay chay chaskis nisunman chayman hina qillqamusaykichis nuqa kunan qallarina qhawayta kay videota. A sacarse los guantes, pues. La cueca. La forma como toca el piano es como, vamos, como si fuera, no sé, unas gaviotas, qué sé yo, volando ahí encima. Ah, esa agilidad de manos es mucha práctica, muchos años de trabajo, ¿no? Y así como de todos los que integran este grupo, de los que tocan los instrumentos también, cada instrumento tiene, yo creo que no es fácil a la hora de. De tocar un instrumento, tiene que tener mucho trabajo detrás de. Vamos a seguir viendo. Noqa nini, llaqtamasis, imaynatachus kay piano waqarichin imapis p'isqopis kanman hina phawarisanmanpis chay patampi hina makisniwan waqarichin pianota. Chayman hina noqa nini ancha llank'an chay runa hina waqarichinanpaq chay tecladota, mana facillachu chayta runa. Chanta imaynatachus tukuy kay taki runas instrumentos waqachinku kikillantata. Chayman hina qhawarinallapuni. Porque me vine de Chile, también que yo estaba allá. Ahora ando en tierras extrañas, ahí cantando pero apenas. Tengo en mi pecho una espina que me clava sin cesar. Es mi corazón que sufre ahí por su tierra chilena. Quiero bailar cueca, quiero tomar chicha, quiero ir al mercado y comprarme un pequeño. Ir a Matucana, a pasear por la quinta y ir al Santa Lucía contigo mi bien. Entiendo ahora por qué dice Violeta ausente. Está hablando claramente de lo que extraña cuando ella estaba en países extranjeros, porque no es lo mismo estar en otra cultura, con otras costumbres, que nuestras costumbres. ¿Por qué digo esto? Porque las costumbres de cada país se hacen, depende al desarrollo que hay en ese país, depende a la confraternización de todas las personas. Y eso creo que es muy diferente en cada cultura. Y más que todo en Sudamérica. Somos más cariñosos, más pegados a nuestra familia, más arraigados a nuestro folclore, a nuestras danzas, a todo. En cambio, en el extranjero es muy distinto. Yo creo que ella cuando estaba sola, por mucho que vaya a cantar a otros escenarios, sentía esa nostalgia de no estar en su querida Chile. Eso es lo que puedo sentir hasta el momento. Noqa nini, llaqtamasis, imaynatachus kay runas takimunku, kunan yachaniña imanispachus sutichanku manaña kaypichu Violeta nispa. Imarayku? Ichapis wak llaqtamin rirqa, chaypi wak culturaswan tiyakamurqa, wak culturaspita ma kikinchu, imarayku wak hina costumbresnin, imaynatachus paykuna llank'anku sapa p'unchay, imaynatachus ruwanku, chayman hina costumbresnin, tradicionesnin ruwanku, noqanchispi kikillantataq ruwanchis. Llaqtanchispi astawan munakuywan, khuyakuywan kawsakunchis, astawan tususniwan, kusikuywan takirinchis tukuyman, chayman hina culturanchis wiñan, chayman hina sunqunchispi qhipakun. Chayman hinataq wak llaqtapi kaspaqa yuyarinchis imaynatachus kawsakunchis llaqtanchispi, chayraykus kay hina takiyta ruwarinku. Ancha phutiyniyuq nima ari, kunan uyarinallanpuni. Antes de salir de Chile, yo no supe comprender lo que es mal ser chileno. Ay, ahora sí que lo sé. Igual que lloran mis ojos al cantar esta canción, así llora en mi guitarra. Ay, pero sabes del bordón. Quiero bailar cueca, quiero tomar chicha, quiero ir al mercado y comprarme un pequeño. Ir a Matucana, a pasear por la quinta y al Santa Lucía contigo mi bien. No me imagino que. Tan sola se ha sentido cuando estaba en el extranjero. Es muy difícil habituarse a otras culturas, les digo por experiencia, porque uno está acostumbrado a otra forma de hablar, de expresar, de pensar, de muchas cosas. Y yo creo que por eso extraña todo lo que en la canción menciona y por eso quería volver a su querida Chile, ¿no? Ah, yo creo que muchos chilenos también sienten esa nostalgia. Ustedes pueden comentar, aquellos chilenos que están en el exterior, si es que coincide con este vídeo. Noqani llaqta masis, imaynatachus kay taki runas takirimunku. Ichapis chay warmi Violeta Parra mana atiqchu kaq wak llaqtaspi, imarayku wak hina kaq, wak hina mikhuna, wak hina takina, wak hina t'ukuna, wak tukuy ima. Chayman hina ichapis mana yachaqakuy atarqachu, ichapis yachaqakun. Chayman yachaqakuytawan t'ukurin, yuyarin imaynatachus kay takiy tukuy imata nimusqanta chayta ruway munarqa chay llaqtaspi. Chayraykus pay nin mayk'aqchus kutisapis llaqtayman nispa llakikuq. Ichapis qankuna llakikunkichis kay wak llaqtaspi kashankichis noqa hina, noqapis llakikuni llaqtaymanta. Qhawarirqani huk video llaqtayman noqa waqarikurqani imaynachus karqa llaqtay chaymanta. Kikin waqarikunkuman, kunan qhawarina. Qué lejos está mi Chile, lejos mi media mitad, que lejos mis 8 hermanos, ay mi comadre, mi mamá. Parece que hiciera un siglo que de Chile no sé nada. Por eso escribo esta carta, ahí la mando de aquí para allá. Quiero ver la cueca, quiero tomar chicha, quiero ir al mercado. ¿Se han dado cuenta que el vídeo es como si fuera dos canciones diferentes? Porque la vestimenta de los artistas se van a fijar ahí, se van a dar cuenta. No sé si yo estoy mal o estoy bien, pero eso es lo que yo veo. Ay, qué triste la canción, pero es un, como se puede decir, una cueca al mismo tiempo muy alegre, ¿no? Se me está trabando mucho la lengua hoy. Y solamente puedo decir que hay que disfrutar. Noqani llaqtamas qankuna qhawarinkichis imaynatachus p'achakunku. Iskay video kanman hina kay video imarayku. Rikhurimun yuraq p'achawan chanta yana p'achawan rikhurimunku. A ver, qhawarinkichis chaymanta nini ancha kusiyniyuq kay cueca, chayman hina uyarikunallapuni. Y comprarme un pequeño, ir a Matucana, pasear por la Quinta y al Santa Lucía, contigo mi bien. ¿Se han dado cuenta o no se han dado cuenta que es dos videos? Yo creo que sí, ¿no? Pero lo que más aprecio de toda esta parte de los artistas, de lo que tocan, es la danza. Que hay una cueca también, es muy bonita, como la cueca chapaca, así con espuelas, con todo, con sus... Ah, es muy similar las culturas en las danzas, en la vestimenta también. Y yo voy apreciando todo eso, voy conociendo, voy asimilando que me digan lo que me digan. Todas las personas estamos conectadas de alguna forma. Quizás algunos hábitos, algunas costumbres es diferente, pero el resto somos alegres, nos gusta el folclore, nos gusta bailar, nos gusta tantas cosas. Lo que nos falta es que dejemos de odiarnos, dejemos de estar peleando, porque lo único que nos va a causar eso son más tristezas, más odio, que no nos sirve de nada. Yo les diría, si algún momento nos ha servido de algo, quizás les diría, sí, odiémonos todos, pero saben que no. Que los rencores en el futuro hacen futuras peleas, hay tantas tonterías que se puede hacer, pero yo creo que eso ya debemos olvidarnos. Debemos disfrutar y compartir todo lo que tenemos entre hermanos, así de Sudamérica y el mundo. Enseñemos a la gente a que podemos vivir disfrutando sin odio. Noqani llaqtaman qankuna qhawarisankichis imaynatachus tusurinku kay cueca nisuma, imaynatachus p'achanku espuelas, imaynatachus kay cueca chacarera nisuman kay Tarija ladopi tusunku. Kikin chantapis waj imaniyman uchkitallan wajina ma askhachu. Chayman hina nini, imarayku chiqnikunchis, imarayku mana qhawarikunchis, imarayku mana kusikunchis tukuy runamasinchis sumaq kawsay apanapaq. Ichapis chay Sudamérica llaqtapi kay pacha enteropaq sumaq kawsay yachachinanchis tiyan. Ichapis chayman hina astawan sumaq kawsay kanman. Noqa nini, ichapis chiqnikusunman, ari sumaq kawsayta tarisuman chaywan ari, noqa niyman chiqnikuychis, mana hinachu. Kay chiqniywanqa tukuy llakipi kawsanchis. Chayraykus noqa mañaykichis amaña chiqnikunachu. Sumaq kawsayta mask'ana tukuy kay Sudamérica entero, kunan qhawarina. Tenemos sed. Bueno, yo creo que esta canción no solamente es para todas aquellas personas que en algún momento han salido al exterior y que aquellos que seguimos viviendo en el exterior. Extrañamos todo lo que hemos vivido en nuestros países. Y lo único que nosotros podemos llevar a cualquier parte del mundo es la música, la comida, las buenas costumbres, nuestros valores. Eso es lo que podemos llevar. El resto no, se quedó. Es por eso que hay esa nostalgia, esa añoranza de querer ir a nuestros países, a nuestro pueblo, como en mi caso. Espero que les haya gustado esta canción y como siempre voy a dejar el link de Los Jaivas para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando a Los Jaivas. Noqa nini llaqtamasis, ichapis qankuna waj llaqtaspi kasankichis o ichapis uj p'unchay ripurqankichis waj llaqtasman. Chayman hina qankuna yuyarikunkichis llaqtaykichista imaynatachus kawsakurqankichis. Noqa kay imaynapichus kasani kay llaqtapi yuyarikuni llaqtayta. Ichapis kay laduman apamuni takiyniyta, tusuyniyta, imaynatachus yachachiwarqa mamay, chaykunas apamuni. Chayllata mamay, hallp'ay, wasiy tukuy ima qhipakun. Chayraykus noqa nini yuyarikuni, phutikuni, ichapis qankunapis phutikunkichis. Chayraykus kunan kay takiy ancha t'ukurinapaq qankuna uyarispa t'ukuriychis. Chayman hina saqellasaqtaq linta maypichus qhawarisanchis kay Jaivaspa kanalninman qankuna rinaykichispaq munani nispa qomunaykichispaq, qhalqarimunaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, tukuy laya redes sociales niykichisman chayman hina yanapallasunpuni kay takiymasta. Kaykamalla allin pacha llaqtamasis waj video.